Nashaka twinjiye mu mwanya wo kusangira ijambo ry'Imana. Umwanya tugiye kumarana, umwanya ukomeye, umwanya udasanzwe. Ngiye kubaganiriza ico nise ukuboko kw'Imana, la main de Dieu. Ukuboko kw'Imana. Inshuro nyinshi ni ijambo rimenyerewe. Turaririmba ukuboko kw'Imana, mbere duje kuvuga ngo ukuboko kw'Imana kurabisumba. Nawe wari imibabaro, nawe wari ari intimba kabonge, turavuga ngo nta kirusha Imana amaboko. Ariko ndagomba gutanga umuco mu misi nk'ibiri y'ibijanye n'ukuboko kw'Imana. Iyo Bibiliya usomye ahantu henshi cyane baravuga ibijanye n'ukuboko kw'Imana, ariko ndabizi ko atari abantu benshi batahura icyo ari cyo ukuboko kw'Imana n'ingene ukuboko kw'Imana gukora. Rero nivyo ngiye kuvuga. Iyi dimanche nayitiriye dimanche y'ukuboko kw'Imana. Bibiliya avuga ngo mwifuze amata afunguye nk'inzoya. Hari ikintu bita kwifuza. Kimwe rero mu bintu wokwifuza gukorwa ko n'ukuboko kw'Imana. Kandi Imana ingene imeze, ahantu hose hari ukwifuza bisigura ngo hari inyota. Ahantu hari inyota nihaza. Mu mutima w'umuntu hatari ukwifuza kwiza, inyota nziza, uwo mutima uri kurarimita Imana kugira icyo ikoze mu buzima bw'uwo muntu. Nta kibi kirimo kwifuza ikintu, nta kibi kirimo kugira desire y'ikintu, kumva ikintu uragikeneye, ukaba ndakeneye iki kintu. Biravuga ngo twifuze ingabire za mpwemu yera. Ni ikindi kintu gikomeye ushoboye kugirira icyifuzo. Urashoboye kwifuza gukura mu buryo bw'impwemu. Hari ahantu uhagaze, hariho ahandi utarashika, ariko ikintu gitwarayo ni ukuboko kw'Imana. Ngo ukuboko kw'Imana gukorana no kwifuza. Umuntu mu mutima wiwe afise kwifuza, afise ikintu ashaka ku Mana. Igituma Imana ikora ibintu bike mu buzima bw'abantu niko idasanga kwifuza mu mitima yabo. Uko Imana nikorera mu mutima w'umuntu adafise kwifuza, adafise ikintu ashaka. Ushaka guhinduka, Imana yo guhindura. Mugabo Imana irakeneye kwanza ko bitangura mu gushaka. Bitangurana mu gushaka. Bitangurana mu kumva uvuga ati ibi bintu ndabirambiwe. Ibi bintu ntivyo guma gutya. Ubuzima bwanje nibwo gumuko. Ariko mwumve ko icyifuzo ni ikintu gikomeye cyane gose Imana mbere ikorera ko gose. Rero ndagomba muri ikoraniro ugira ikintu wipfuje. N'igihe uje gusenga natubara uno munsi, uzoruza mu ikoraniro ufise ikintu wipfuza, ufise ikintu ushaka. Apana kuza guheza dimanche cyangwa umugenzo. Mga uze ufise ukwitega, ukwifuza kanaka. Uvuga ati ndafise ikintu ushaka. Ukwifuza igihe cyose kuravyara icifujwe. Birivuga ngo icyaha umuntu agitwara inda. Iyo acifuje agitwara inda, hama yagitwara inda ngo kikavyara urupfu. Rero aho ni kuri kote y'icyaha. Mga kuri kote y'ibindi mwumve principe iguma ari yindi nyene. Ico wipfuza ni Imana iguha. Ico ufite inyota ni Imana izana mu buzima bwawe. Alors c'est très important yuko ugirira inyota iyindi ngazi mu buzima bwa Kristo. C'est très important yuko ugirira inyota urundi rugezo. Hari urugezo umaze kwigihe. C'est très important garukana ivyimviro vyanyu yuko ugira icifuzo mu mutima wawe. Ifu kugira icifuzo.
avuga ati ndashaka iki, Mana hindura ubuzima bwanje. Igihe cyose Imana igomba guhindura ubuzima bw'umuntu, ibanza kuraba ko hari icyifuzo mu mutima w'umuntu. Nta kintu na kimwe Imana ishobora kudeplasa mu buzima bw'umuntu itabonye icyifuzo kiri mu mutima w'uwo muntu. Ushaka gukoreshwa n'Imana utegerezwa kubigira icyifuzo, kuko icyifuzo gihinduka kuba moteri iri mu mutima wacu, idusunikira gusenga, idusunikira kwiga ijambo ry'Imana, idusunikira kurondera ubwiza bw'Imana, idusunikira kubaha Imana. Iyo umuntu atakaje icyifuzo kibira mu mutima wiwe, biraheze, energy yiwe iragiye, ubushobozi bukorera mu mutima wiwe buba bugiye. Alors c'est très important yuko umuntu wese muri twebwe yaktiva icyifuzo, kandi icyifuzo kibira gikomeye kirurumba mu mutima wiwe. Aha rero ndagomba ibi turiko turiga, tugombe dutangure kwiga, ntibibe ibintu gusa wumvise, bibe ibintu wipfuza kubona mu buzima bwawe, bibe ibintu ugirira inyota kubona biriko biraba mu buzima bwawe. Rero turagiye kuganira ibijanye n'ukuboko kw'Imana. None ukuboko kw'Imana niki? Imbere yuko sigura ukuboko kw'Imana, nagombe mbaze haleluya, Imana ishimwe, shengero ry'Imana, Imana ishimwe cyane. Bwira mugenzi ati ndakwifurije ko ukuboko kw'Imana kugukorako. Mubwira ati ndakwifurije ko ukuboko kw'Imana kugukorako. Reka mbanze ntandukanye icyo twita présence de Dieu, kugaragara, kubaho kw'Imana. Hari ikintu twita kubaho kw'Imana, ariko kubaho kw'Imana cyangwa présence de Dieu si cyo bisigura ukuboko kw'Imana. Ukuboko kw'Imana ni kindi kintu ngomba kukubwira. Mbwa imbere yuko ntandukanye ibintu bibiri, banza utahure ko Imana ivyo ikora ntibikoresha ukubaho kwayo. Imana ivyo ikora ibikoresha ukuboko kwayo. Ukuboko kw'Imana niko gukora ibintu. Imana ivuze ngo ngira nkora ibi mu buzima bw'umuntu, icyo ikoresha ni ukuboko kwayo. Imana ivuze ngo shaka guhindura ubuzima muri iki gisagara, ngomba nkora ikintu gisha, igihindura ibintu ni ukuboko kw'Imana. Iyo ufise icyifuzo uri kurasenga uti Mana ndashaka ko ubuzima bwanje buhindura, ndashaka ko ugira icyo ukoze mu buzima bwanje, ifo gutahura Imana ntibikoresha ukubaho kwayo, Imana ibikoresha ukuboko kwayo. Ukuboko kw'Imana niko kuzana impinduka, ukuboko kw'Imana niko guhindura abantu, ukuboko kw'Imana niko gukuza ibintu, ukuboko kw'Imana niko kunyiganza ibintu, ukuboko kw'Imana niko gukora. Mugabo presence y'Imana bisigura iki? Presence y'Imana isigura ngo Imana iri ngaho. Mga Imana rero yashoye kuba ahantu mu muryango, mu ishengero nk'uku, aho uri kurakora ivyo ukakora Imana ikabibirimwo, mga atakiri kirakora ni bibiri. Imana yashoye kuba ahantu hama igakora, mga irashoye kuba ahantu akaba atakiri kirakora. Haleluya. Mga mwumve ko ukuboko kw'Imana kuregizija presence y'Imana. Mu yandi majambo, Imana kugira isokoro ukuboko kwayo ikore, ifo kw'ibihari. Vyumvikana ngo ukuboko kw'Imana ngushoye kwigaragaza, presence y'Imana itahari. Mga presence y'Imana yashoye kubira ahantu atakuboko kw'Imana kuri kwigaragaza. Imana ishimwe. Ndashaka ntuntakaze ugumane nanje. Ukuboko kw'Imana niko guhindura ibintu. Nk'ubu tuvuze tuti tukadusengera ishengero ryaguke, mu vyimviro vyacu twe dushaka ko ishengero ryaguka. Imana ishikiza iryo sengesho, ukuboko kwayo iragusokorora, hama igakora, ishoye gukora ibintu vyinshi mu gisagara kugira ngo yagure iri shengero. Ivyo ikora ibikoresha ukuboko kwayo. Uri kurasengera umuryango wawe kugira ngo ibintu kanaka bihave, ni iciyumviro cyiza, ugize ikintu cyiza. Mugabo urakwiye gutahura ingene Imana ikora. Ugitangura gusenga,
hama Imana nayo itanguye kwishura irungika ukuboko kwayo. Uko kuboko kwayo niko guheza kugakura ibintu bidakenewe mu muryango wawe. Ubanze wumve ko ahantu hose hariko arakora ibintu vyitirirwa Imana biba biriko birakogwa n'ukuboko kwayo. Mwese muravyumva dayere biratahurise ukuboko niko gukora ibintu. Rero iyo ari introduction yanje. None ukuboko kw'Imana ni iki? Ukuboko kw'Imana ni iki? Ufisa wandika urashoboye kwandika. Ukuboko kw'Imana bisigura iki? Iyo tuvuze ukuboko kw'Imana bisigura iki? Ukuboko kw'Imana gusigura kugaragara k'ubushobozi bw'Imana mu buzima bw'umuntu canke mu kibanza kanaka canke muri situation kanaka. Imana nishoboye guhindura ikintu na kimwe mu buzima bw'umuntu idakoresheje ubushobozi bwayo. Ico Bibiliya yita ukuboko kwayo n'ubushobozi bwayo mugabo bugaragaye. Mwese murazi ko umunsi umwe Yesu yari mu bwato, hama kuba yari mu bwato ivyo bisigura ngo presence ya Yesu niho yari iri. Mugabo yari mu bwato hariko haraba imipfunda, hari umuyaga, hari igihuhusi, nga Yesu yari ngaha muri ubwo bwato. Abigishwa bafise ubwoba bumva ko bagiye gupfa, nga Yesu yararyamye, presence yiwe niho yari iri. Mugabo Yesu baramukangura, bamuvyuye, birivuga ngo acaramvura ukuboko abwira umuyaga, abwira ikiyaga ati ceceka. Bibiliya ivuga ngo uwo muyaga, ico kiyaga bica biraceceka ngo habagahwekere kenshi. Vyakozwe n'iki? Si presence ya Yesu yabikoze, vyakozwe n'ukuboko kw'Imana. Niko kwagiye kuri source y'umuyaga kurawuhagarika, niko kwagiye muri rya mipfunda kurayihagarika. Nshuti yanje nagomba kubwira ngo icyo ukeneye si presence y'Imana gusa, kuko Yesu ari muri wewe. Icyo ukeneye ni manifestation y'ubushobozi bwiwe. Haleluya. Nimba ntahura ujutangura gutahura ko impamvu abakristo benshi ashoboye kumererwa nabi, ingwara ikamutwara mu gihe atari iciwe, bakamuroga bigakunda, agahomba bikemera, n'ibindi bitandukanye, kandi Yesu ari muri we, kandi Yesu bagendana. Ni kubera ko kubaho kwa Yesu siko guhindura ibintu, ahubwo ubushobozi bwiwe bugaragaye nibwo buhindura ibintu. Nico gituma muri ya affaire tugira twinjiremo y'ibijanye no kunyiganza ibinyiganga bikanyiganga, wo kurandura ibifise imizi byose bikaranduka, utegerezwa kwiga kwativa ukuboko kw'Imana mu buzima bwawe, kuko ukuboko kw'Imana niko gushoboye guhindura ingumba igacika uvyara, niko gushoboye guhindura kansere mu mubiri w'umuntu igakamangana. Ukuboko kw'Imana niko gushoboye guhindukiza ukuguru kwanyunyuse kugasura kugatumbera. Ukuboko kw'Imana niko gushoboye kuzura ivyapfuye. Haleluya. Nico gituma ahantu hose atari kwaragaragara ukuboko kw'Imana nibisigura ko Imana itahari, ishoboye kuba ihari mugabo itari kirigaragaza. Ikiba gikenewe ahantu nuku kwativa ukuboko kw'Imana cyangwa ubushobozi bw'Imana kugira ngo bukore. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Sinzi ko muramwibaza, mu mubiri w'umuntu hari imigera y'ingwara, hama umuntu kanaka amurambise kiganza, mugabo ya migera ikacikamangana. Haleluya. Ibaza umuntu indani muri we hari imigera kanaka y'ingwara, mugabo danku umuntu avuze ngo mu izina rya Yesu kira, hama ya migera ikacikamangana. Nimwibaze ngo yihejeje, hari ukuboko gukomeye kwayisikamiye, hari ukuboko gukomeye kwayidetruije, hari ukuboko gukomeye kwayikuyeyo.
na kimwe gishobora kuba nta sida. Hari ukuboko kw'Imana ni kuboneka. Muga iyo kuriko kurakora, ivyo kuriko kurakora biragaragara. Haleluya. Hari igihe ubona umuntu ubushobozi bw'Imana bumukubise pa, ukabona umuntu w'umugabo ahenutse nk'akababi, si uko ingufu yazitakaje cyangwa ibiro. Eka ubushobozi, ukuboko kw'Imana gufise inkomezi cyane ku buryo zisumba ikintu icyo ari cyo cyose, pempo tuburemerezi bwacu. Rero muri kino gihe ndifuza kumenya ibijyanye n'ukuboko kw'Imana, hamukamenya n'ingene ukuboko kw'Imana kuba active mu buzima bwawe. Umuntu umwe arashoboye kuvuga ati mu izina rya Yesu ibi bintu bigenda uku nuku nuku nuku, hama ukacubona ivyo bintu yavuze birabaye. Nivyikoze mbere n'ivyakozwe n'ayo majambo. Ayo majambo mwemu w'Imana canke ubushobozi bw'Imana bwayakoreyeko, hama burazana ico kintu yavuze. Nico gituma atari umuntu wari we wese yopfa kuvuga hama ngo ivyo yavuze bice biba. Biravana n'ubushobozi buriko buragukoreramwo. Haleluya. Rero sinifuza yuko tubishengero rigendera mu kutamenya cyangwa ritamenya ingene Imana ikora ibintu. Ndifuza uyu munsi ko mishura rino banga ndabishobojwe na mpwemu yera. Haleluya. Reka mvuga ibintu bitatu, mwanya nibaza kuraza kunkundira. Ibintu bitatu ukuboko kw'Imana kuje ku muntu kuba kuje gukora. Ibintu bitatu. Ukuboko kw'Imana kugaragaye. Nimba mwagumye munyumva mvuze ukuboko kw'Imana, mwumva ubushobozi bw'Imana busokorose bukava mu bitaboneka bugatangura gukora. Igihe ubushobozi bw'Imana bugaragaye ku buzima bw'umuntu cyangwa mu kibanza kanaka cyangwa muri community, bukora iki? Hacabi iki? Ikintu cyambere ubushobozi bw'Imana buza gukora, ubushobozi bw'Imana burarema. Ukuboko kw'Imana ikintu cyambere kuza gukora kurarema. Amen. Kurema bisigura iki? Kurema bisigura ngo kuzana ibitariho bikabaho. Ukuboko kw'Imana kurashoboye kuzana ibitariho bikabaho. James. Haleluya. Kuboko kw'Imana niko konyene gufise capacity yo kurema ibintu. Reka tuje mu ijambo ry'Imana, fatiye kuri aho tugeze. Tujane muri Zaburi 95, umusomyi afashe Zaburi 95. Imbere gusoma Zaburi 95 banza somere itanguriro rimwe rimwe. Ubwa mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Somera rero Zaburi 95 umurongo wa 5. Ikiyaga niciwe niwe yakiremye. Ikiyaga niciwe niwe yakiremye. Intoki ziwe nizo zabumvye imusozi. Intoke ziwe nizo zabumvye imusozi. Nimuze tumusenge twunamye. Shaka wigerezaho Yesaya 48:13. Mbere ukuboko kwanje niko kwashizeho itanguriro ry'isi. Mbere ukuboko kwanje niko kwashizeho itanguriro ry'isi. Abavuga gushiraho nukurema, niko kwashizeho itanguriro ry'isi. N'ukuboko kwanje kw'iburyo niko ukuboko kwanje kw'iburyo, mayane majambo ukuboko kwanje kw'inkomezi niko kwabamvye ijuru. Kubamba nimwumve kubamba gutya, siga ngo niko kwaremye ijuru. Iyo mbihamagaye bivira hasi rimwe. Iyo mbihamagaye bivira hasi rimwe. Haleluya. Bari Imana mwumvirize mwitangurire batubwiye ngo ubwa mbere na mbere Imana igira iki? Yaremye iki? Ijuru ni iki? N'isi. Ariko itanguriro ntibatubwiye ingene Imana yabikoze mu kurema ijuru n'isi. Mwitanguriro gusa batubwiye ko ubwa mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi.
Mbwa ntibatubwiye yabikoze gute mu kurema ijuru, yabikoze gute mu kurema isi. Mbwa muri Yesaya 48 adoje gusoma 13 atubwiye ngo mbere ukuboko kwanje niko kwashize itanguriro ry'isi. Itanguriro batubwiye ngo Imana yaremye ijuru n'isi. Mugabo garuka najya Yesaya 48 nawe atubwira ingene rero yaremye ijuru n'isi, ingene yabikoze, icyo yabikoresheje. Yakoresheje ukuboko kwayo ishiraho isi, yakoresheje ukuboko kwayo irarema isi. Iri jambo kurema ni jambo rikomeye ritandukanye gato ni jambo forme. Ijambo créer riratandukanye gato ni jambo forme. Mukirindi novuga gute? Ijambo kurema riratandukanye ni jambo gukora. Niko novuga. Bitandukanye reka ndabikwereke. Iyo bavuze kurema, Imana mu kurema yaravuze ngo iki ni kibeho, umuco nubeho. Iravuga ngo izuba niribeho. Iravuga ngo ibi nibibeho. Mugabo ukuboko kw'Imana niko kwabikoze. Ukuboko kw'Imana niko kwabizanye, niko kwabiformye. Ukuboko kw'Imana niko kwabizanye ara manifestation. Ijambo rifite capacité yo gucreya mu isi nkemu. Mugabo ukuboko kw'Imana gufite capacité yo kumanifesta ivy'Imana yaremye mu bitaboneka. Nico gituma ukeneye kuzurana ibintu byinshi mu isi nkemu kumuvuga. Isi nkemu yazobisharije cyane. Nga ukeneye ibintu bizara manifestation kuvuga vyongereko power. Kuvuga vyongereko ubushobozi, nga ubushobozi bugaragara. Haleluya. Urashoye kwatura utimfusa amagara meza ukaca wishwa n'ingwara. Kandi mu mishago ya Kristo wasomye ko akiza ingwara. Kubera ko ijambo rifunctiona mu bushobozi. Ijambo rishitwa na power. Ijambo nirishoboye gushika atabushobozi buriherekeje inyuma. Urashoye kwatura ngo ibinyerekeye vyose bimeze nk'umuco wa gatondo utera ugwira. Mugabo ukabandanya ushita. Kubera ko ijambo Imana yavuze rikeneye ubushobozi bwayo kugira rishike. Haruhande y'ubushobozi bw'Imana ijambo ni so isanzwe. Haleluya. Reka bivuga n'ukuntu ata ubushobozi bw'Imana buhari, izi ni nyuguti n'amasitasiyo ogira. Mugabo hari ubushobozi bw'Imana, ijambo ni rizima, rifite capacité yo kukubesha icyo rivuga. Haleluya. Rero Imana iravuga ngo ijuru niribeho. Birivuga ngo ukuboko kwayo niko kwaciye kurema ijuru. Hama ibiriva kandi iravuga ngo isi nibeho. Hama ukuboko kw'Imana kuca kurashiraho isi, kurarema isi. Nshuti yanjye, ikintu cyambere kuboko kw'Imana kuza gukora ku buzima bwawe, vuga ati ni dimashe kuboko kw'Imana. Ikintu cyambere kuboko kw'Imana kuza gukora ku buzima bwawe nukurema ibitariho bikabaho ku buzima bwawe. Haleluya. Umunsi umwe Abishe babwira Mose ati Mose dushaka inyama. Abishe ryari hanga rinini ya cyane. Bitubwira ngo abagabo bonyene bari 600. Abagore batarimo n'abana batarimo. Kandi musanzwe mubizi ko mu makoraniro abagore n'abana nibo bamama ari benshi. Dushake duharure ngaha murabe. Abagore n'abakobwa tuza gusanga ari benshi kose. Mu makoraniro ibisi bya vuba, mu makoraniro yose nibo bamama ari benshi. Mugabo yitubwiye ngo abagabo bonyene byari 600. Abagira je twita commentaire biblique bavuga ko abantu bashaka kuba barashika imiliyoni 2 z'abantu. Nibaze abantu bari mu bugaragwa
imiliyoni 2 z'abantu bari mu bugaragwa. Hama babwira umulideri wabo Mose bati Mose, kuva twaririye ibi bintu dushaka inyama, atubu tugomba inyama. Mose havuga ati vrema mwe muragorana, unaho mwasi inyama muri ubugaragwa, inyama zova hehe? Inka zobakwira. Mwe mwimvi inka zokwira imiliyoni 2 z'abantu. Ati wiyaza kwizonga deja turi mu bugaragwa, nta nka zihari, nta nimene tworonka, none izo nyama zova hehe? Hama Mose acavuga ati mwe mwamye mungora, acagenda kuganira n'Imana ati Mana, ba bantu raba ibintu bariko barambwira bidodomvye, bavuze ko bashaka inyama. Imana icayishura Mose ati none ga Mose, wibaza ko ukuboko kwanje kubaye kugufi? Niyamubwiye ngo wibaza ko ntari kumwe namwe, kuba kumwe nabo bari kumwe nayo nyene. Mugabo yamwishuye ngo ukuboko kwanje wibaza ko kubaye kugufi? Kubera iki yamubwiye ngo ukuboko kwanje ari kubaye kugufi? Ni kubera ko ukuboko kw'Imana atari inyama kwazana inyama, atari inka kwazana inka, mu bugaragwa kwahindura. Hashamubwiye ngo none wibaza ko ukuboko kwanje ari kugufi kunanigwe kuba inyama? Mose yari yibaza ngo arizera, Imana iramudefiye gatoya. Hamubwiye ati ahubwo wewe wihenze ku condi, fise capacité nkoresheje ukuboko kwanje ko gukreya, ko kuzana ibintu bitari bisanzwe bihari bakaca bajya. Kushinga Mose yavuga ati mugabo Imana irashoboye sawa. Bibiliya ivuga ngo Imana yarahuhutishije umuyaga wayo, hazi inkware batazi yo zivuye. Kandi Imana amubwira ati Mose, kubwo kuboko kwanje nzobaha inyama apana umunsi umwe, apana indwi 2, ati ukwezi kose kwiramvuye bazigijwe n'umurango gushikaho zibaduhira, bazomenya ko kuboko kwanje atari kugufi ngo kunanirwa no gukora mu izina rya Yesu Kristo. Ndagusengera mu izina rya Yesu Kristo ngo uyu munsi utahure ko kuboko kw'Imana atari kugufi mu izina rya Yesu ngo kunanirwa no gukora. Ndavuga ngo uyu munsi ukuboko kw'Imana kukuremera ikintu gisha mu buzima bwawe. Uyu munsi mu izina rya Yesu Kristo ukuboko kw'Imana gucinzira ahantu hatari inzira, ukuboko kw'Imana kuzane ibitari bihari bibeho mu izina rya Yesu. Uyu munsi nitwaje kuvuga presence y'Imana, twaje kuvuga ubushobozi bw'Imana buhishuwe, bugaragaye. Ubwo nibwo buhindura ibintu, ubwo nibwo buzana impinduka mu buzima bw'abantu. Hakaramasarabaye senga uvuga uti mu izina rya Yesu Kristo ukuboko kw'Imana ku buzima bwanje kwaje kurema ibitariho ngo bibeho mu izina rya Yesu. Ukeneye umuntu kanaka muga ntari mu buzima bwawe, ndadekara ukuboko kw'Imana ngo kumuzane mu izina rya Yesu Kristo. Ukeneye impinduka mu buzima bwawe, ndasenga ukuboko kw'Imana kuzana impinduka. Nta kimwe cyohinduka, nta kimwe cyoba atakuboko kw'Imana kuje. Ariko Imana ishimwe, ukuboko kw'Imana gushoboye kwigaragaza ku muntu mu buryo bubiri cyangwa mu kibanza mu buryo bubiri. Uburyo bwa mbere ni igihe Imana ikoresha icyo twita ubumana bwayo, souverinete yayo. Iri jambo ryagoye gutora mu Kirundi, mugabo hariho ubudahangarwa bwayo, ubukuru bwayo. Imana ayideside ivyigira, umwanya ibigirira atawigishije inama atanusenze. Icyo nicyo twita ubukuru bw'Imana. Imana irashoboye guhitamwo muri iki kibanza kuvuga ati ngira ndahasuke ubushobozi bwanje, atasengesho ry'umuntu yishuye, atakintu na kimwe, mbwa mu bukomezi bwayo, nimufashe souverinete mu Kirundi icyo nabwira. Tangago ni sawa mugabo sinzi ko ari sawa gose. Haleluya. Ubwo budahangarwa mufatira ijambo naco,
ubudahangarwa bwayo irashoboye kugira icyo ikoze atanumwigishije inama, igasuka juste ubushobozi bwayo ngaho pa bukaburaje. Hama ubushobozi bwayo buje ngaho iyo bushitse mu buzima bw'umuntu cyari mu kibanza kanaka, hama kaboneka umuntu avuga ngo ibi nibibeho, ibi nibibeho, ibi nibibeho, ukuboko kw'Imana kuca kuza kukabishitsa kukabikora. Haleluya. Ariko ubundi buryo n'igihe abantu kanaka bahisemo gusenga babyivanzemo barondera mu nyonga y'Imana bashaka ko ukuboko kw'Imana kwigaragaza muri iyo community. Haleluya. Narashimye Imana ko itabishize kugushaka kuri volonté yayo nyene, ko hari n'igihe ivuga ngo uwundondera ubudahumeka wese azombona. Imana ishoboye kuza kuri we kuko ivyishakiye, mbwa ishoboye kuza kuri we kuko wahisemo kuyirondera ubudahumeka. Hari ibintu Imana ikora kubera bishatse, hari n'ibindi ikora kubera umuntu yayibugije amahoro. Haleluya. Eka mve kuri aka kantu ndakubwiye ngo ni Imana itazi ivyishakiye ize kubera wowe bishatse. Undi mugabo yereka arasenga avuga ati Mana utajeje ndaza. Ni kimwe muri ivyo bibiri. Udahisemo kunsanga je ndagusanga, udahisemo kuza hondi je ndaza huri. Mugabo iyo bica hose hategezwa kubaho contact yajewe na wewe. Mugabo zishoboye kubaho muri iyi si we nakumva we tutariko turajana nariko ndabona ukuboko kwawe. Utaje ndaza. Vuga tutaje ndaza. Vuga ati Mana utaje ndaza. Udasusa ukuboko kwawe, udasusa ubushobozi bwawe, jewe ndasenga gushika ususa ubushobozi bwawe. Ivyo nivyo turimo. Haleluya. Wow. Tuvuga ati ukuboko kw'Imana kurarema, ukuboko kw'Imana kurarema, ukuboko kw'Imana kurarema, ukuboko kw'Imana kurarema. Ndatuye mu izina rya Yesu Kristo kubw'ubushobozi bwo kuboko kw'Imana ibintu kanaka bitari mu buzima bwawe bize mu buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Ndasenga ngo ubwenge bwawe buhabwe iyindi capacity mu izina rya Yesu. Ndasenga ngo igihimba cy'umubiri wawe gipfuye kandi kidashobora kuvugwa, ukuboko kw'Imana kukuremera ikindi gihimba gishasha. Narumvise abantu baremewe amaestoma mashasha, narumvise abantu bahawe ibitigu bishasha kubera ukuboko kw'Imana gufise capacity yo gucreya, gufise capacity yo kurema. Nimba kwaremye isi nikonanirwa kurema estoma yawe. Nimba kwaremwe wewe wese nikonanirwa kurema igufa muri wewe. Nimba kwaremye wewe wese nikonanirwa kurema ijisho. Ndadekaye mu izina rya Yesu Kristo ukuboko kw'Imana kureme mu buzima bwawe. Ibijanye n'ivyo kurasengera, ibijanye n'ivyo kuringingira Imana mu izina rya Yesu Kristo ukuboko kw'Imana. Nimba kwarazanye inkware mu bugaragwa nikonanirwa kugaburira ku kwezi. Nimba ukuboko kw'Imana kwarazanye inkware mu bugaragwa nikonanirwa kuzana ababayere mu gihugu cyacu mu izina rya Yesu Kristo. Ndadeka ukuboko kw'Imana kuzane abanyamitahe muri kino gihugu mu izina rya Yesu Kristo. Kuzana abantu b'agaciro mu buzima bwawe, kuzana impinduka zidasanzwe mu buzima bwawe mu izina rya Yesu. Oya numva abantu bavuga amen. Numva abantu bavuga amen. Amen isigura ngo nibibe gutyo. Iyo ndekeye amajambo nkaya ni vyiza kuyakira ukavuga amen mu izina rya Yesu Kristo. Narigeze guhura n'abantu bavuga ngo capacity y'ubwenge bwabo ngo iri hasi cyane, ngo kujya hari amabanga kanaka batozezwa. Ndadeclare mu izina rya Yesu Kristo ikintu cyose kitari mu iforoma Imana yagishakamwo ku buzima bwawe, ubushobozi bw'Imana bugifasone bugigarukane mu iforoma nyene Imana yashaka mu izina rya Yesu Kristo. Ndatangaje hejuru ubuzima bwawe ngo ikintu cyose kinyuranye n'umuco mu izina rya Yesu Kristo. Ndavuze ngo kerari myeswa mu izina rya Yesu umuco
ico nubeho mu buzima bwawe. Ukuboko kw'Imana kuza kurema, ngo kw'Imana kuza kurema. Wow. Ukuboko kw'Imana kuzana umuvuduko w'Imana, icyo twita divine speed, canke se vitesse surnaturelle. Bani Imana, hari ikintu cyitwa umuvuduko atari uw'abantu, w'Imana. Umuntu arashobora kugenda ukabona ko ariko aragenda nk'abantu, uwundi arashoboye kugenda mu buzima ukabona ko ariko aragenda nk'Imana. Reka ndabivuga amajambo atomoye kugira ngo umuntu wese avyumve. Umuntu arashoboye gushika ku bintu ukabona ko uburyo ariko arabishikako nta tushe nimwe y'Imana irimo. Ni ubwenge bwiwe, ni ivyo yize, ni experience, ivyo ukabona ko bifise ivyo biriko birakora mu buzima bwiwe. Uwundi muntu arashoboye gukora vya bindi nyene, mugo ukabonamo urutoke rw'Imana, ukabona ko Imana iriko irasunika umuntu. Amen. Umuntu arashoboye kugenda mu nkomezi ziwe, mugundi arashoboye gusunikwa n'inkomezi z'Imana. Iyo umuntu yeka arasunikwa n'inkomezi z'Imana, tuvuga tuti ni divine speed, ni vitesse, ariko agendera kuri vitesse y'Imana. Umuntu wenyine ashika ku mwanya ni umuntu ariko agendera muri vitesse y'Imana. Icyo abantu bita rotare canke esprit ya rotare burya si kindi, igihe cyose uri kuragenda nk'abantu kandi uri kushitsa umugambi w'Imana uzokwamucegwa. Aka kantu ni kanini gusa nimukumvise. Umugambi w'Imana, igihe Imana yakugira ko umugambi wewe ntiyashimye ko ukora usunikwa n'abantu cyangwa ukoresha experience zawe, uzokwamucegwa igihe uzogomba gukora ivyo Imana yakubwiye gukora ukabikora na speed y'abantu. Igihe cyose uri kugendera mu mvuduko w'abantu uri kushitsa umugambi w'Imana uzokwama ucegwa. Ivyo Imana yateguye, yaguhamagariye, yipfuza ko ubishikako uri kusunikwa n'ukuboko kwayo. Kuko niho honyine ushoboye gushika ku bintu Imana yaguteguriye mu mwanya yabiguteguriyemwo. Hari abantu bubaka urugo muri 2026, Imana yabona ko bari kubaka urugo muri 2020. Kubera iki? Iyi rotare y'imyaka 6. Kubera iki? Ni kubera nta kuboko kw'Imana kwari kubashigikiye. Haleluya. Umuntu arashoboye kuronka umwimbu haba mwivuga butumwa. Reka maze mvuge mwivuga butumwa. Abantu baza kuri Kristo Yesu, abantu wewe Imana gucishako kugira baze kuri Kristo Yesu. Uwo mwimbu w'abantu 10 warose ku kwezi, ugasanga mu maso y'Imana mu kwezi wabwirizwa kuba wimburiye mu bwami abantu 100. Kubera iki rotare y'abantu 90? Ni kubera ukuboko kw'Imana niko kwamplifya amaresultat yacu. Ukuboko kw'Imana niko gutuma dushika ku vy'Imana itwifuza ko mu mwanya twabwirizwa kubishikirako. Haleluya. Hari abantu ku myaka 70 baba bariko barubaka inzu, mu vyimviro vy'Imana babwizwa kuba ari kwayubaka mu myaka 50 yabo canke 40. Ashaka kuvuga ati nahuye n'intambamyi, nahuye n'ibiki. Nyumviriza, nta muntu n'umwe yagendanye n'Imana atashitse ku mwanya kubera intambamyi. Kubera ukuboko kw'Imana kurasumba intambamyi. Ukuboko kw'Imana kuragupushinga hejuru y'intambamyi. Intambamyi ntizishobora kubloka umuntu ariko arasunikwa n'Imana. Nico gituma mu buzima iyo utari kurasunikwa n'Imana, ikintu cya mbere kikuranga ni rotare. Wamushika uwabwirizwa kuraba agiye
ufata ingingo umwanya warenganye, wiyumvira kwinvestisa novuga avantage ziheze, wiyumvira ikintu kanaka mu mwanya atariwo, kubera ukuboko kw'Imana ko gushira ku mwanya. Nimwanyumvise kweli? Ukuboko kw'Imana niko kugushira ku mwanya wayo. Nushoboye kuba ku mwanya w'Imana atakuboko kw'Imana kuriko kurakushira ku mwanya. Mwumve ko ukuboko kw'Imana kimwe mu bintu gukora nukudufasha kuba ku mwanya w'Imana. Haleluya. Ndagusengera ngo ivyo wabwizwa gukora ku myaka 30 aba ari byo ukora. Ivyo wabwizwa gukora ku myaka 40 aba ari byo uzoba uri kurakora. Ivyo wabwizwa gukora ku myaka 50 azoba ari byo uri kurakora. Ukuboko kw'Imana kushire ku mwanya wayo. Hari umuntu adodora ahantu mbwa ukabona ko baragutebeje rimwe kabiri gatatu amezi 3 umwaka uraheze, suko base kuguha ivyo wasavye, mugabo bari ko baragutindisha. Uko kugutindisha cyangwa kugutevya mu nzira, ico bivako nuko atarutoke rw'Imana ruriko rurakora muri ivyo bintu. Iyo urutoke rw'Imana ruriko rurakora muri ivyo bintu wotangara, ibintu bigenda vyoroha. Reka ndababwira Imana, iyo kuboko kw'Imana kuriko kurakora mu bintu, amabilite nasubira kwiyumvirwa cyane, experience ari kidasubira kurabwa cyane, ibintu kanaka omenga ufise nka potentiel, Imana ishoye kuvyamplifya ivyo nyene cyangwa ikavyihoza igakaya iyindi nzira. Mugabo wumve ko igihe cyose umuntu atamenye ingene baactive ukuboko kw'Imana, hama ngo agendere mu kuboko kwayo, agenda asunikwa nako, yama yisanga muri rotare mu buzima. Haleluya. Vuga ati Mana ndasenga ngo wivange mu vyanje, ivange muri destiny yanje mu izina rya Yesu. Turashoboye kubinsiguro, twavukiye mu gihugu gikenye, twakuze hari ubukene, mu muryango wacu bari bakenye, siniza amashure menshi, ugasigura ibintu bitari bikenye. Umviriza, ivyose twosigura ni inyishu n'imwe yonyene. Hari amashuri utize, uvyumve neza, ivyo birashoboye kuguhana mu buzima. Hariho horasho wa neglige, ivyo birashoboye kuguhana mu buzima. Mbwa ukuboko kw'Imana niko kugabanya amakosa twakoze. Hari amakonsekansi y'amakosa twakoze. Mbwa ukuboko kw'Imana niko kugabanya izo konsekansi. Hama kugupushinga, kugutambukisha ama etapa mwamwe, ukisanga ahandi nyene kandi utari karifye, ukuboko kw'Imana kukaba kwagukarifye. Haleluya. Rero ndashaka dusome Abami ba mbere igice cya 18:46. Wow. 18:46. 18:46. Ukuboko kuhoraho kuja kuri Eliya. Ukuboko kuhoraho kuza kuri Eliya. Arakenyera. Mwumve bantu Imana bavuze ukuboko kuhoraho kuje kuri Eliya, ntagira umuntu yumva ukuboko nkuko. Nababwiye n'ubushobozi bw'Imana bwaje pa. Eliya yumva umutama n'ubushobozi umujeko. Arakenyera. Yiruka imbere ya Ahabu. Yiruka imbere ya Ahabu. Barinda bashika ku irembo ry'Yeziyeli nyene. Barinda bashika ku irembo Yeziyeli nyene. Bandanya. Maze Ahabu adondera Yezebeli ivyo Eliya yakoze vyose. Wow. N'ingene yicishije inkota bakamenye bose. Imana ishimwe cyane. Reka ndabashire muri context ngaha. Mwese murazi igihe Eliya yasenga kugira imvura igwe, inkuru ndayigize ngufi. Amaze gusenga abona gacu, hama arakomeza arasenga. Mugabo mu nyuma arumva ko ahejeje, arumva ko imvura yisegenye igirigwe. Acabwira Ahabu ati wewe buragenda. Ahabu acaragenda afata umukogote wa mbere unyaruka w'ibwami awujako, arirukanga. Hama Eliya asigara ngaho aguma asenga. Nga ahejeje, Bibiliya ivuga ngo ukuboko kw'Imana kumuzako.
mu yandi majambo umutamana w'ubushobozi Imana utanga kuri we. Eliya yumva ubushobozi bw'Imana bumujeko. Hama Eliya acarumva kwizera ko agombe yiruka kurikira Ahabu kandi aza kumutanga gushika. Eliya acaraguruka ariruka. Muruko kwiruka Bibiliya itubwiye ngo ariruka arashikira Ahabu. Hama agiye kumushikira Ahabu aramusiga. Barinda bashika ku irembo Eliya ari imbere ya Ahabu. Yamusize metero zitari nke. Kubera iki Eliya yasize Ahabu? Mbega Eliya yoba yazi kwiruka gusumbya imikogote? Ku bantu mutuwa muzi umukogote ingene ugenda. Nagize recherche ngenda bibabwire. Umukogote atari imbere imikogote nk'idasanzwe y'abami. Umukogote gusosanzwe ukwegwa n'ifarasi. Ushoboye kugenda ibirometero 40 ku isaha. Kandi ivyo ukabigira umwanya munini. Shaze kuvuga iki? Shaze kuvuga urabona ko umuntu ariko ariruka agenda heri inkomezi nimba hambere yagize ibirometero 30 ku isaha arashoboye ibindi akacagira 20 kubera iki inkomezi zigenda zirahera. Mbwa umukogote wo ushoboye kwiruka ibirometero 40 ku isaha kandi ivyo ikabigira umwanya muremure. Umuntu asanzwe wenyine azi kunyaruka yirukanga bisanzwe arashoboye kugira ibirometero 20 ku isaha n'ibindi. Wibaze Eliya umugabo akuze ari ngaho mugabo yirukanze imbere y'umukogote gushika utanga ku irembo. Habaye iki? Bibiliya tubwira ikintu cyabaye. Ukuboko kw'Imana kwamujeko. Yiruka kumera asanzwe yiruka mugabo ubushobozi bw'Imana buca mushiramo speed, bumushiramo vitesse, bumushiramo kunyaruka. Ariruka yisanga imbere ya mukogote wamutanze kugenda umutanga kunyaruka mbwa yisanga imbere yawe. Kubera iki? Bibiliya atubwiye akantu ngo ukuboko kw'Imana kwamujeko. Reka mvuge gutya, ukuboko kw'Imana niko kuzogushira imbere y'ibintu kanaka. Nimumva ko birivuze ngo muzoba imitwe ni muzoba imirizo, muzoba imbere muzoba inyuma. Nimumva nta bintu byo kuyiganwa mumvamo, nta bintu by'uwa mbere n'uw'inyuma. Ntibikunda haba ku ishure, haba mu muryango iwanyu, haba ku kazi. Hari ibibanza utokwinjiramo atakuboko kw'Imana kugusunitse. Ukuboko kw'Imana niko konyene kuzogushobora kugushira ku speed idasanzwe. Wirotruve uhagaze ahantu mu mwanya mu buryo bw'abantu utoshobora kuhagarara muri uwo mwanya kubera ko ukuboko kw'Imana kwagushigikiye. Isengesho ryanje kino gitondo nuko umuntu wese muri kino kibanza ivyanimwo vyose ashigikirwa n'ukuboko kw'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Ifo kubona ukuboko kw'Imana. Uri umunyeshure ndagusengera ngo ufashe ikaramu ukuboko kw'Imana kukuzeko. Eliya yagiye yiruke ukuboko kw'Imana kumuzako. Ushobora gufata ikaramu ukuboko kw'Imana kwakuzako. Haleluya. Umugore umwe yatoye isuka ararima. Mugabo arime ariko ararima ukuboko kw'Imana kwari kuri we. Aracibura irya mbere, aracibura irya kabiri, iburi muraryumva? Aracijya gatatu. Hanyuma asubiye inyuma aravye gutya abona amaburi 5. Ati none kumenga je naciye 3, 2 avuye hehe? Avuga ati okay, reka ndiswenda biharwe neza. 1 2 3 4 5. Asora ace yandi 1 2 abaye ndwe reka ndabe rero. Asanga 10. Twese tuvuga tukuboko kw'Imana gufise capacity yo gukreya kurema. Ndasenga mu izina rya Yesu ukuboko kw'Imana kukuzeko. Uri kurandika ukuboko kw'Imana kuze kuri wewe. Heraba Nehemiya yagiye gusaba umwami ibintu yumva ko bidashoboka. Mugabe yivuga ngo ukuboko kw'Imana kujana nawe. Ngo ageze imbere y'umwami aramubwira ati nipfuza ibi nibi. Umwami
atora ikaramu amwandikira urwete arasinya ati genda mubaka inzitiro. kubera iki ukukoroha? Hari umuntu agenda kugira interview ukuboko kw'Imana kuri we. Hari umuntu adandaza ukuboko kw'Imana kuri we. Hari umuntu ivyo ariko arakora vyose ukuboko kw'Imana kuza kuri we, kuje kuri wewe. Kandi abwira ibizo abantu Imana, ushoboye kwandika ibintu ubisoma ntabone ivyo wanditse, akabona ivyo yategezwa kubona kubera ukuboko kw'Imana kuri ivyo bintu. Ushoboye kudandaza ibintu bisanzwe kubera ukuboko kw'Imana kuri muri vyo. Umuntu wese aje akabishima ati je mu rumengo ufise ibintu bitandukanye n'ivyo abandi kubera ukuboko kw'Imana kuri ivyo bintu. Ushoboye kuba umwigeme asanzwe mbere akuze ariko arasaza, ukuboko kw'Imana kuri wewe bazokwita umujene fiyo y'imyaka 18. Kandi hasi ndiko ndatwenza ukuboko kw'Imana kuje ku muntu kurashoboye kumuhindura no kumuhindurira identite yose, kubera ko ukuboko kw'Imana gushoboye gukreya n'ibintu umuntu atarasanzwe afise. Haleluya. Bwana Imana, kimwe mu bintu mwemera agize imisenyigisha, agize imisenyigisha ko murabona iki kintu cyitwa ubwenge n'ivyimviro dufise biri muri twebwe. Burya nimba ari ibintu vya mbere Satani atera agashira kisashe umuntu, ubwa mbere bwo mumenye ko yari force y'umuntu. Ubwenge ivyimviro mumenye ko ari force y'umuntu. Mugabo nimba ari ibintu vya mbere Satani bloka kugira ngo umuntu ntashike kure, abloka ivyimviro vyiwe. Umuntu akaraba ukamenya nteka arabona, akimvira ivyimviro vy'uko amenya vyiseka ahantu nashoboye gupenetra ngo abone kure. Mugabo narabajije mpemu yera ati nurega mpemu yera kugira umuntu ivyimviro vyiwe vyire kure, bishobore umuntu ashobore kubaho maximum y'ivyo washize muri we, yogira iki? Mpemu yera yambwiye gutya ati abantu buzura mpemu yera gusa mu mitima yabo, mu mitwe yabo bakaguma ari abantu basanzwe. Igihe ukuboko kw'Imana kumanuka kuri wewe mu vyimviro vyawe, ivyimviro vyawe bigasigwa, wotangazwa n'ingene ama impossibility wahora ubona utosubira kuyabona. Wotangazwa n'ingene ama barriere wahora ubona mwemu yera kwereka n'ingene uyakemura, kubera ko ivyimviro vyawe vyasizwe. Kora ku mutwe wawe uvuga ati ivyimviro vyanje mw'izina rya Yesu bisigwe amavuta. Ivyimviro vyanje mw'izina rya Yesu bisigwe amavuta. Ico biriva mu vyimviro vya Kristo, mu ubwenge bw'Imana, nibishoboka ivyimviro vyawe bidafashwe mu maboko n'amavuta. Niho nyene ivyimviro vyawe bishoboye kubona uko Imana ibona, bigatahura ibintu uko Imana itahura ibintu, bikinterpreta ibintu uko Imana interpreta ibintu. Nigihe ivyimviro vyawe bifashwe n'amayandi maboko bita ukuboko kw'Imana. Mw'izina rya Yesu Imana iguhe ivyimviro bishashe. Mw'izina rya Yesu ivyimviro vyawe vyakire iyindi capacity. Iki nico ndiko ndasenga, Mana uhereze capacity shasha ivyimviro vy'umuntu wese ari hano hantu. Mw'izina rya Yesu uhereze capacity ivyimviro vy'umuntu wese muri kino kibanza. Ono do Jésus we capacity shasha ivyimviro vy'umuntu wese muri kino kibanza, kuko ukuboko kwawe gushoboye kuduza amakapasite yacu. Ukuboko kwawe gushoboye kuduza ivyimviro vyacu bikabona ibitandukanye n'ivyo vyariko birabona. Ukuboko kwawe gushoboye kwamplifya amabilite yacu. Karima sota la manta ramika mando soro brehenta la batolo kazofa pazo parakataraba. Ukuboko kw'Imana kugura amaso yawe. Ukuboko kw'Imana felibra hantalaba kugura amatwi yawe. Ukuboko kw'Imana mw'izina rya Yesu Kristo riba kizo briga talamanta nagabaye kumatana n'ingabire Imana yaguhaye mw'izina rya Yesu Kristo, kugira ngo zibe amplifye zikoreshwe binini mw'izina rya Yesu Kristo. Ukuboko kw'Imana kuze ku buzima bwawe mw'izina rya Yesu. Rima karamata rabaye riso briga taraba kuwa Mungu nkuno musi uzofisa ibindi vyimviro biri hejuru y'ivyo ufise no mwanya mw'izina rya Yesu Kristo. Ejo bukera ni watonda ku kazi babonye ingene wiyumvira n'ingene ukora ibintu n'ingene urexera mw'izina rya Yesu.
Shareda baya gadala baya. Haleluya. Umunsi umwe Salomo yarasenze abwira Imana ati Mana mu bwenge murazi ikintu cyabaye. Imana yaruguruye ubwenge bwiwe biciye kuri mpemu wayo. Imana yaruguruye ubwenge bwiwe. Salomo atangura kubona ibindi bintu kuntu abandi batabibona. Atangura kubona ingene ikirimba ciwe cyo bogitunganya. Atangura kumenya ingene acira imanza abantu jisho kubera Imana yakoze umurimo mu vyimviro vyiwe. Ndasenga ngo Imana ikora umurimo mu vyimviro vyawe. Imana yarahinduye karaktere yawe. Imana yarahinduye impemu yawe. Mugahinduwe n'ivyimviro vyawe. Ugira uburyo bushasha bwo kwiyumvira mu izina rya Yesu. Saradagabadagabade ridalabandagabandagabade soro baragatalabaya mu izina rya Yesu Kristo. Nosoma umurongo umwe imbere kumva kuri giciyumviro. Yesaya 40. Somera umurongo wa 28 umanuke gatoye gushika kuri 31. Ntiwari bwabimenye. Ntiwari bwabimenye. Nturavyumva. Uhoraho ni Imana ihoraho. Bari Imana murazi gituma bavuga ngo ntiwari bwabimenye. Nturavyumva. Mwisi imwe mibi biramenye biri populaire. Birazwi gose. Ibi bariko baratubwira gusa ko ibyo twebwe mbwa mwisi imwe birazwi cyane. Ntiwari bwabimenye. Nturavyumva. Uhoraho ni Imana ihoraho. Ivyo birazwi cyane mwisi imwe. Umuremyi w'impera z'isi. Si ibyo gusa n'umuremyi w'impera z'isi. Ntadendebukirwa. Jemsa. Ntadendebukirwa. Ntaho aruha. Naruha. Ubwenge bwiwe ntibusarangurika. Ubwenge bwiwe ntibuserangurika. Ndasenga Imana kudodesha ku bwenge bwayo. Amen. Ngo ubwenge bwayo ntibuserangurika. Niwe aho inkomeza abadendebukiwe. Iyo abavyari vyiwe gusa sawa twonezerewe. Ariko kandi batubwiye ikintu dukorera uhoraho ngo niwe aho inkomezi. Niwe aho inkomezi abadendebukiwe. Kandi utagira intege amwongeramo. Kandi umuntu atagira intege amwongeramo intege. Umuntu adendebukiwe muri iki kibanza yakira inkomezi mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Nimburushe Imana ikorohereze ikongera inkomezi. Imisore yonadendebukirwa ikaruha. Ati si kibazo cy'imyaka. Imisore ishoboye kuruha n'abatama bashoboye kuruha. N'imisore y'imikangaro yo kwica kigatemba. Yes. Ariko abiteze uhoraho bazokwama. Ariko iri jambo avuga biteze siko bizeye. Ariko bizeye uhoraho. Abantu bizera Imana bavuga amen muri iki kibanza. Amen. Abantu bizera Imana yonyine bavuga amen muri iki kibanza. Amen. Bibiri ivuganye nawe ivuze ngo ariko biteze uhoraho. Ariko bizeye uhoraho. Bazokwama biyubura mu nkomezi nsha. Bazokwama biyubura mu nkomezi nsha. Amen. Biyubura mu nkomezi nsha. Biyubura mu nkomezi nsha. Amen. Buriya ku bantu bazi inzoka yoba mu bikoko bipfa kare gose. Mugabe inzoka kugira irambe Imana yayishizemwe akantu ubushobozi bwo gushora kwiyubura. Irakura igeze ahantu ikaca yikura ko kushe ya kera ikaca igira urukoba rushasha ikaciba shasha ikacibandanya urugendo. Iri jambo bakoresha ngaha niryo inzoka ikoresha. Kwiyubura mu nkomezi. Kwiyubura mu nkomezi. Kimwe mu by'ukuboko kw'Imana gukora ku buzima bwacu gutuma twamana inkomezi. Kugenda gudufasha kwiyubura. Bazodugisha amababa nk'inkukuma. Bazodugisha amababa nk'inkukuma. Biruke ntibaruhe. Biruke ntibaruhe. Bagende ntibadendebukirwe. Bagende ntibadendebukirwe. Nasanze mu buzima ubuzima bw'impemu turiko turavuga. Uko pressa ni kuhinduka inkukuma. Inkukuma niyo standard yo hejuru yo kunyaruka Imana yatanze hajya. Yavuze ati umuntu ashoye kwiruka mugabo ariko ariruka
nk'abantu icyo Imana izomufasha irashoboye kumufasha kutadendebukirwa cyangwa agatambuka ikamufasha kutaruha. Mugabo urugezi Imana ishaka ko tugendera ko twese ikeneye ko tugenda mu rugezo rw'inkukuma. Inkukuma rero kimwe mu bintu izwi ko inkukuma iranyaruka. Mwumva ikintu ndiko ndigisha ngaha, ndiko ndigisha divine speed. Inkukuma iranyaruka. Inkoko igurutse iva ngaha igenda hariya, inkukuma ikaguruka iva ngaha igenda hariya. Mwumvirize biba inkoko yobishitsa aho hagati, inkukuma yarenze hariya. Bariko batwigisha ko Imana irakeneye ko mu byo tuyikorera no mu byo dukora tugendera ku muvuduko w'inkukuma. Bisigura iki? Bisigura ngo Imana irakeneye ko udacegwa. Divine speed igamije ikintu kimwe, kugabanya rotare mu buzima bwacu. Amen. Twese tuvuga ati inkukuma. Twese tuvuga ati inkukuma. Haleluya. Namye ndaraba inkukuma. Inkukuma ishoboye kugendera kuri vitesi ku isaha ingana na 60 hagati ya 60 na 200 km par heure. Imodoka ari imodoka ngaho nyinshi zifise ntuze ya 180 kilometrage niko bayita ya 180. Urumuni imodoka baherejemwe zimwe muhoromona ngaho baherejemwe ziko ziriruka ugasanga iri kiragenda ku birometero vya 180 par heure. Mugabo wibaze inkukuma yoyo irashoye kurenga ngaho si tumugirikira manuka igiye gufata ikintu ishe kugendera ku birometero 200 ku isaha igenda nk'umuravyo. Mwumve ibi byose bigamije iki? Bigamije ko kubera ko Imana ishaka tugendera kuri vitesi yo hejuru rwose, atari y'abantu biruka, atari y'abantu batambuka. Ni kubera ikeneye kugabanya ikintu bita rotare mu buzima bwacu. Nshuti yanje, rotare ni ikintu kiri rwose. Rotare igumiza abana b'Imana muri frustration igihe cyose. Umva amasengesho menshi turiko turasenga ni kubera abantu, ni kubera wisanze muri rotare quelque part. Haleluya. Rero hari igihe tujya twactive ibintu, impemu ya rotare. Yes, impemu ya rotare baho. Muga impemu ya rotare ikugwaho na speed. Amen. Umuvuduko wa mpemu yera ni ukura impemu ya rotare. Impemu ya rotare nawo ishasuka muvuga ati ndashaje impemu ya rotare, ndirukanye impemu ya rotare. Ata speed igiyemwo uzojushikira amaresultat y'abantu. Hategezwa kuzya mukundi kuboko kugusunika. Uko kuboko ndakwita ukuboko kudupresenta. Hari ukuboko kw'Imana kudupresenta ahantu. Hari ahantu upresentwa n'abantu, mbere handi ukuboko kw'Imana kugupresenta. Kandi ukuboko kw'Imana kugupresence nta vya bindi ngo uzogenda hamugaruke. Ngo uzogenda ngo uzogaruke mu ndwiza ngo mu kwezi kuza. Ukuboko kw'Imana kwagupresence nyene. Mwizina rya Yesu ukuboko kw'Imana kuba presente muri inondwi. Kuba presente mu bibanza kanaka. Biraryoshe gufatwa ukuboko n'ukuboko kw'Imana. Ukuboko kw'Imana kukagushigikira, hama kukagupresenta, kukakwerekana. Urabizi? Mu buzima ari gihe dupretanda, twebwe tukagomba kwiyerekana, twebwe tukagomba isi tumenye, twebwe tukagomba gukora ibintu kanaka mu mwanya ukuboko kw'Imana kutaraba active, kugutware kugupresente. Nta isheki baho igihe ukuboko kw'Imana kuri gukora gupresenta ahantu. Nta majambo ari aritikire neza afise agaciro ari ukuboko kw'Imana kuri gukora gupresenta ahantu. Ukuboko kw'Imana kugutwaye kugupresenta ahantu kurafise ingene kubisigura, kurafise ingene kubivuga, kurafise ingene kukwinjiza, kurafise inyifato kuguha uyifate wewe. Ukuboko kw'Imana kugukora gupresenta ahantu. Narahisemo kurindira ukuboko kw'Imana mu bintu byose kubera ndabizi neza ahantu hose ukuboko kw'Imana kuzonyinjiza nta kuboko k'umuntu kuzonkurayo. Haleluya. Rimwe na rimwe ari gihe tuye turugiza ahantu ugasanga uragiye wicaye ku ntebe wewe nyene
hamba bakagukurako nga ukuboko kw'Imana kwagutwaye kukaguprotokora kukakubwira ati icaraha nta wundi muntu afise inkomezi zikwiye zo gukura wana. Amen, amen. Shira ukuboko kwawe ku mutwe wawe uvuga ati data ndaaktivye mu izina rya Yesu ubushobozi bwawe ku buzima bwanje mu izina rya Yesu. Ukuboko kwawe kw'iburyo kandi bw'inkomezi kuzane ari ikintu bireyita ubutore. Ubutore ni ubushobozi uhabwa n'Imana, ni faveur uhabwa n'Imana. Vuga ati ukuboko kw'Imana kwaktive ubutore ubuhizi ku buzima bwanje mu izina rya Yesu. Ukuboko kw'Imana kwaktive acceleration mu byo ndiko ndakora. Ukuboko kw'Imana kwaktive acceleration mu buzima bwanje n'ubucuti bwanje n'umwami. Acceleration. Hari umuntu avuga ubwa kabiri muri janvier mugabo muri December akaba ariko arakoreshwa n'Imana ibintu bidasanzwe. Kubera iki? Ukuboko kw'Imana kuriwe kuriko kurakora bidasanzwe. Reka mve hano hantu mvuze gutya, ntituramenye uriwe ukuboko kw'Imana kutaratangura gukorera mu buzima bwawe. Ntituramenye ibyo woshikako, twokwihendako, twokwita amazina, twokusuzugura gushika umunsi uzoja mu bwiza bw'Imana urondera ukuboko kw'Imana ko gukora mu buzima bwawe. Niyo tuzoja dutangura gutahura kumbe wa muntu n'uyu. Ntitwomenye ubwenge bwawe butarashirwamo amavuta ya mpwemu yera. Ntitwomenye ability zawe mpwemu yera atarashira mu kuboko. Ntitwomenye icyo wagenewe kuba ukuboko kw'Imana kutaraza kuri wewe. Iyo yabari imibabaro canke si biteye ubwoba